Okay na. Ano, nakastrike. Orange. Orange! Orange! Kuya, ako na una doon. Ako na una. Sali ka doon, di ba magaling ka? House. Sige, go. House akin. Sali ka doon. House akin. Hot. Bahala ka, di kita pa cellphone-in. Okay, flower. Ay, di pala. Okay na. Okay. Ako. Ako. Mas bagay. Panda. Peach. Lion. Lion. Panda. Ito, lion. Queen. Next page. Ice. Egg. Ice. Yoyo. Ano sa'yo? Yoyo. Tapos na. Zombie sa akin. Uy, nagpalit ka na naman eh. Ano sa'yo? Zombie. Sa akin. Fish. Mamaliin pa eh. Apple. Sugar apple. Sugar apple. May sugar rin. Shoes. Dagdakin kita dyan. Cherry. Alam ko, fruits yan lahat. Cherry. Cereza. Cereza. Miss Dereza. Durian. Sa Pilipinas. Durian. Ay, sa Philippines. Durian. Doraemon. Durian. Alis ka na dyan. Alis ka dyan. Meow. Alis ka na dyan. Meow. Alis ka dyan. Meow. Langogonisa. Alis ka na. Ayoko. Alis ka na. Lanzones. Lanzones. Ganisa. Ayusin mo. Lanzones. Ayusin mo kasi magsalita. Hindi niya magaya. Lanzones. Lanzones. Lan. So. Lanzones. Lanzones. Natatama ka, Daddy, ah. Okay. Lan. Ako. Ano natutunan niya? Sa unggoy. Ano? Sa unggoy. Ayos na. Basahin yan maayos. Sige. Basa na may. Ay, naku. Eh. Kayo magturo. Ito. Ikaw. Puro kalokohan. O, ano sa Tagalog? Ayusin mo nang marinig niya, oh. Patatas. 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 Guava. Guava. Bayabas. Bayabas. Coconut. Coconut. Tagalog. Buko. Inarko. Eggplant. Eggplant. Saan ka nakatingin? Ay! Ano to? Eggplant. Eggplant. Tagalog. English na muna eh. Eggplant. Oh. Talong. Ayusin mo nga. Kalamansi. Kalamansi. Oh. Hindi ka nakikinig. Kalamansi. O, sa Tagal. Kalamansi ko. Kalamansi. Bukas wala mo na tatanong ko isa-isa. Radish. Radish. Ikaw. Radish. Labanos. Kung magbasa si ano. Potato. Strawberry. Tomato. Tomato. Ayusin. Tomato. O kaya Ano sa'yo? potato. Potato yan? Ay, potato. Kaya nga, oh. Potato. Potato. Hindi potato. Tomato. Tomato. Kamatis. Kamatis. Peanuts. Peanuts. Money. Money. Ano to, Kylie? Ay. Peanut. Peanut. Mani. Peanut.
Broccoli. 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 Onions. Leaves. Ano? Leaves. Ano? Leaves. Ito, wait lang. Sibuyas. Dahon. Sibuyas, dahon. Sibuyas daw. Matumba na din yung ano, move kayo dito. Usog. Dito. Usog, usog, usog. Okay, dito na lang ako. Dun. Sumasakit ang pet ko Oh, eh. upo na. Dun kabila. Ako namamati na. Corn. Corn. O kaya, mais. Ano? Mani. Flatty corn. Corn. Ano chopstick ko? Corn lang. Mais. Wait lang. Hindi kayo yun. Flatty corn. Corn. Flatty corn. Corn. Oh, bitter ano? There go. Growth. Bitter corn. Bitter curd. Ang palaya. Ano? Hindi masarap. Bitter ano? Puro ano? Bitter corn. Bitter curd. Onion. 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 Sibuyas. Onion o kaya sibuyas. Aray ko bukas. Huwag na kasi magawian. Magbasa na. Garlic. Garlic. O kaya, ano yun? Bawang. Bawang. Ano pa kayo rin? Bawang. Garlic. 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 Ginger. Ginger. Ginger man. Ginger. O Sa taga- luya. Luya. Hallelujah. Sili. Hallelujah. Sili. Chili. O sili. O sili. Chili. Sili. Sili. Maangang. Sili. Water. Watermelon. Red sauce. Spinach. Spinach. Water spinach. Water spinach. Kangkong. Oh. Ang baho. Ang bago ng hininga mo. Oh. Ano na yan? Cucumber. Cucumber. Pipino. Cucumber. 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 Pipi. Ano? Alamin. Cucumber. Pipino. Cucumber. Pino. Okay. Pipino. Cucumber. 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 Pipino. Sa Tagalog ay pipino. Okay, Pilipinas. Pan. Yan. Oh. Cauliflower. Cauliflower. Lolo pipi. Cauliflower. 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 Lahat na yan gulay. Ano to? Lettuce. Lettuce. Oh, ikaw hindi ka sumasagot. Lettuce. Ay, gusto mo. Ay, ay. Ano to? Lettuce. Sagot. Lettuce. Usog dun. Oh. Mushroom. Hindi ka naman tumitingin kay Ri eh. Aray! Mamaya pag tinanong kayo ah. Huwag kayo magsiksikan dyan. Doon kayo para nakikita nyo. Sean, doon. Ang dami kasing arte. Sean, doon. Lapit ka kay mami. String beans. String beans. String beans. String beans. String beans. String beans. String Turuan mo. String beans. String beans. Oh, mali yung bulong mo eh. Ano sa Tagalog? Pukpukan kita dyan. Ano? Sitaw. Sitaw. Ano? Sitaw. Mr. Beans. Mr. Light. Mr. Ayan o. Bawang. Sinapi. Anong malalaman ni Kyrie? Kalokohan. Eh? Ano to? Carrots. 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 Carrot. Carrots. Carrots. Panot. Oh. Sweet potatoes. Oh. Sweet potato. Oh. Pito. Ano na? Ano pipito? Ano pipito? Kilala ko si Pipito. Ah, talaga ba? Talaga ba? Si Pito Ang Manalot. galing ang Pepito. Manalot. Sweet potato. Sweet
Mamaya yung Tagalog, di pa nga nagsasabi si Kylie. Potato. O ano? Kamote. Orange. Kalbonet. Iinom ako tubig. Bakit kalbo? Iinom ako tubig. Ano na? Iinom ako Orange. tubig. Ano na to? Orange. Oh. Okra. Okra. Ano sa Tagalog? Okra. To. Squash. Ayusin mo. Kalabasa. Tomato. Batuin ko kang. Kalabot. Yes. Ba't Ano ako? to? Kabaje. Kabache. Ano yun? Cabbage. Cabbage. Kala na ako. O ano? Repolyo. Oh, turuan si Carrie. Ano basa dyan, Carrie? Ulitin nyo. Cabbage. Cabbage. Repolyo. Repolyo. Arte yan yung Horse. polo. Ano? Dish. Or dish. Puro dish. Horse radish. Horse radish. Ano sa Tagalog? Malunggay. Hindi ko na tuloy na masabi. Oo, di niya masabi kasi kaartihan nyo. Ano yan? Horse radish. Oh. Horse. Horse rabbit. Oh, ano sa Tagalog? Malunggay. Ayusin mo. Ano to? Malunggay? Oh. Mikano. Ayan, ano yan kayo rin? Strawberry. Strawberry. Favorite ko yan kainin eh. Ano yan? Fresas. Presa. Oh. Grapes. Grapes. Ubas. Grapes. Ano Tagalog? Ano Tagalog? Gangan sa akin. Pineapple. Pineapple. Ano Ping. sa, Pineapple. ano sa Tagalog? Pinya. Piñas. Ninya. Pinya. Piña. Maraming mata yan. Ninya. Piña. Ay, pear. Here. Pear. Tapos, Sabi daw kay peras. Parang peras na Tagalog. peras. Peras. Ikaw kayo ano to? Mukha lang ng pera. Peras. Peras Tagalog. Ano English? Wala na siya naintindihan. Pear. Pear. Tagalog. Pera. Puro na lang kalukuhan si Sky eh. Labas ka na lang. Kung ito ay tunay. Guyaban. No. Fruits. Ayusin mo. Guyaban. Guyabano. Guyabanos. May S ba yan? Guyabano fruit. Ikaw, sumagot ka. Ayan, ano yan? Guyabano. O, sa Tagalog. Guyabano. Papaya. Papaya. Kyrie, ano to? Kyrie. Papaya. Papaya. Ang dami mo naman distraction. Papaya. Mami. Dito na lang ako dito. Mami. Minsan din kumakain din ako kay... Meron din... Minsan din kumakain din kami ng papaya ni Mama Rita sa La Union. Oo. Sana all. Ano Meron. lang kita ah. Kaya Untang. yun do... Ay, no, sorry. Uy, tinumbang mo. Bye-bye, subscribe. Subscribe.